Niphai 13 arni Karbi Youth Festival ningkan 50 kechok mate Sertalin kechok kechengsi Rongketong chepatepon. Niphai 13 arni Karbi Youth Festival ningkan 50 kechok mate Sertalin karcho kechengsi Rongketong chepateponlo. Labangso Rongketong chepatepon lake Rongnihang Diphu Club pen pachejengponsi ha Taralangso jutang aklam along ansi pajutdamlo. Laso pen aphi KCS amaiphu pensi KCS alama ingthurponlo. Labangso aphi KCS alunjir lunponsi Taralangso apirthe pa-umpluplo. Laso pen aphi KCS amaiphu pensi horbong arnam kipuja ponlinlo. Manja pen Sumitra Teronpi report, Time News Diphu. Thai arat ke, lammet helo, thai akete, kachingrum helo, thai ale. Pini dak kelang party dhorom kipupe pin pen. Ilitum je Karbi People Hall, Taralangso along ilitum Sertalin aningkan ilitum talon rapetpo. Akaprek kaprek asai angdeng, anta chepate asai angdeng anta ilitum ahavar tin pen kelang, ajungsin pen kelang atum tame, lunsepi dehuji pen chenglok, kachepate dun abang buang bidoan tame, ilun kekan pen chenglok ta ilitum chepate dun rapet longlo. Neli kethan ta, choro re jole, Rohingya kehai, lapen non maiphu, Chandra Singh Kro kehai, lapen Nunsi Timung kehai atum aphan, Lawrence Teron kehai atum aphan, pini laso ajatai along neli ta karjap dunlong ke, neli kopai lo pusi neli ta chipinlo. Lasi, neli nangtum aphan nangchiningri abang ke lapu helo, je Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon aningkan lang ason, rangbong vangbong, ingdeng 50 ilitum nangchok. Lasi jala asai angdeng ta ilitum klemji pulote ilitum chunvekji. Ilitum jongsi eklai ke, ning isi ke pen ilitum do pulote ilitum ta kechokche an lame, ilitum chepekenglo pulote, ba chiti asi loilo pulote ilitum Bharat angkang along ketok ta, hala hemprek ta ilitum longvekji, nelitum nangtum aphan rat aphansi, waidak klangsa pensi neli nangtum aphan pachinglo. Don nangli atum, ilitum aphan ke, inglong aso atum aphan ke Sixth Schedule nangpi 1951. Hala dak ke, kechengsi a-president lo, Doctor Narendra Prasad si ilitum aphan nangpi, nangdeclare lo, je Karbi Anglong lapen North Cachar Hills, halaso ke Mikir Hill District lo. Lasi non rangbong vangbong, Sertalin aningkan Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon tame, ingdeng 50 kechok ahut abang ke ilitum manpeng alui sarpo, aisapsi President of India si mo 17 arni analo baji 11 minute 50 apor nanglepo, dak alui sarpo men pen Droupadi Murmu abang ke nangchetongdun ikpo pusi nangtum aphan pachinglo don nangli atum. Don nangli atum. Alangli ari asangho atum nangkethan, nangkelong alam, bangphutin, nangkethan Karbi arat atum chini pame. Karbi arat, Karbi jutang asong mate, Karbi Cultural Society sita kapatiri pon, Karbi Riso Rong Aje katalon pon. Angdun patibit meeting sejeni, dan sejeni, Karbi akhei along, kang jebat korom putih, pindeng tuporomo, nang pudamul. Lake kai rong ni lapen alangli ri asangho do-an aphan choro ring. Pining alir kilir seng asonthot Karbi akhei ta vir-un-e pu abang ke enponsi, ilitum asong alama pining alir enponlo. Lapen Karbi akhei ke inglong aso akhei pu angke ke inglong alir si enponlo. Ako arni penta chitiki chongoi pensi kachepareng akhei, lapen jutang jubat kangchunghim akhei binong. Lasi jutang jubat angke ke chengburuk rik jai kachehon, ning kachepate arisim ke, lapen isi enponlo. Karbi Riso Nimso Rong Aje nangkachon nangtum chini ping pen. Penang nang phokep angdeng nangchoksi, ber kami atur kadok kompon. Sake Karbi arat akopai. Kedamtang kenangan apor ahut, BCS lapen tong Rong Aje aphan rat chari alam pen kepati labung ajok, halabangso apor ahut BCS lapen KYF hini si nangdokoklo. Labangso asok hini ta irengdeng asonsi nangmanlo. Lake kadokave a-Karbi arat ta peklong tong. Bonta BCS lapen Rong Aje Private Limited aphan Pini ta Karbi Youth Festival kan kelun adim nangkapale, labangso aphrang aphrang abangke, halabangso kan ahut le Trikam ahem kapele dam, labangso alir acham pen kedam, labangso pen pangbarsi pini ta labangso Rong Kethom pu pen amen en pensi dak pini Taralangso kelun kekan avai kanglong anang pale lo, lasi laso Rong Kethom pu abangke laso asai angdeng ke dak pini Karbi Youth Festival along tame laso asai angdeng enpon, lake thang akeheno ave mepik pusi neli. Chorolo sir.